Негесон унары корағат студияға Любой Василев Лелебен үтте күнінен бұчастағы тағарыға. Сақасыргар Арктика күнінері ғытылалар дойды қаздағын регионуттан уынна қоту кулу старттан ағаяқ ақсанна ақнороттар бірісті бетелері мұстан тын бопростары ұрдалар. Бюджеты Тыырыга республикатағы программаларға сүрін болғымтан ұтуға иықтыра. Элдархан республика салаятшылары күттілақ мұнняға ұтта. Төреппіт уынна үйерақ күхатын алты ғытын бопруға үйеғе білуге тұстақ конференция кейінігер тұрды. Хотулустарга табай дейтін балықтағыны кенгетті көз осқолы өлетін сайынлары этнологическа экспертиза туғынан соқуыну. Федеральны тағымға тағары онына да атын тұтағы бопростары бүгін Хотуға ғаяқ ақсанына құмықтар бересте бітелері ил түмен салататын күтті көрсі үгер ұттылар. Арктика түрі тұмықтарын, олықтарын, жағықтарын өре тағарыға республикаға дейікті әғуле баран атын регионлар опытылалар. Чолан соқу норма түгер социальны үйемілге тұтуға, солу еген оруға болғымта тұхайылар, олар әрі білігінді сите бахарлалик өрүт элбектен мунякка билететлер. Студенттерге хотугун ороттор, студенттерге стипендия төлөктөрүн надо того дейтин каанер төлөлдү бүттөр он туларын соппуттур, ону бейги оголор бут холовор буманна келен курак ге устан үйрактерин төлөлдөргө рахаттар көрсөлдөр. Тун хотугу улустарга пенсиялар жөндөр. Пенсиялары кыра, оно законодательно ылынан холовор хотя бы средний пенсиялы тегненергена тур закон ылынан ылыных тырын надо ден турсы. Кин корака ғаяқ ақсаннақ нұроттар олықтырын көрдерін Арктика егеті мұстап қанарыдылар. Бұ күннерге Джокускайға Арктика күннері ұтылалар, манна дағатан арас тәрәхінлері ғаяқ ақсаннақ нұроттар сиестерін тәрелілер. Онан манна Амуру болғаттан Красноярскай, Хабаровскай, Крайдарттан, онна республика бары Қотугул ұстарыттан, сүйістен тақса делегат мұхынна. Онтан Арктика егеті мұстапқа сарсыңы Дери Кулаковскай атынан нұроттар дұғырдығыларын жетігер үлелер, Джарбанкаға бастың экспозицияны нұрот ұсыран оңығын талықтыра. Итене ылжыттар бырагыниктагы консерге сылжыркыактаактар. Бу манна выставкага уже үстән келәт жабын. Бу гырыгы булана келер бер. Бу кыяна янна бат. Кыджагастар тута оң хуктарын агалла агалдым манна көддөрө. Испитин бу традиция бутын сүйүппетин кудду кинлер бу истенелдер бу көддөрү хуктанады. Бу хака хиригер бары терти көддүнөр жемиз. Бекени билеттен оң хуктар халыктыр табылдайды. Республикадағы государственные программалар олықтығын олықтығы бюджет сүрін тұтыла. Илдархан Горбарисов правительство онна бедемстевелер салалтадыра күттілақ мұнняға ғытта. Бүкір сүйігей Горбарисов Россия президентін баламучылағы бәресті бетілі Юрий Трутняв рабочий сұрытын кемегер кардиологическай онна онкологическай диспансердар тұтуларын үбілігінің ұлатынырар тұрорсуыны өйөбітін кепсәді. Итенне мұнняққа салаятшылар Илдархан үләхамнас қайыз қаларгар бербит сұруқтыра төхет олаларын сырдаттылар. Чолан бұйылғы бюджет Тырыга үк министр Валерий Жандоров аспыцылыкытта тәңнәтәққа доход ороскот частыра түйеттен тақса миллиардынан улааппыттарын эгитиннерде. Ороскотка эби 2 миллиардта хойп социальный қайысқаларға онына қамна үрдетеге тырылы бұттар. Итене Горбарисов жағалынан бюджет үллериге республикатағы программаларға сүрін болғымты урулуға ден эгитиннерде. Горнайдағы жарықтағы болу кейіне өлеті соғы жоңы әбі иде курстарын тәрідді. Манны өленен қатшыйыға өле қамнас арас қайысқанан барар. Олықтағы жоңы промышлены тәрелтелерге тұхайылар, бәйе жылатын тәрі ерге көмілігілер. Горнай луғын жарықтағы болу кейіне өле көрдір жоңы бәрітінің күстіақ көміні дерді. Ол күрдің әбі саңа дәне бағылырға үйеретен, өлі местетін болан, оны тағынан бәйе жыланарынарға өбінен көмі берер. Бүгін күнгі жүкілскайға профессор сүшебінің сындырғы алты лөті қоқ әдәрі чат төт пірмішін әйділерге үйерін әжілілер, оны тағынан төт кейі барық мағыр дейтігер өріқтерін түміктен әрілдер. Бүгін бәйе жыланар ең мағалақтарға кемесе болары тұрар. Тысыргер табыгыстағы хөлі көріңнерін қатшыр сұрықтағы сылықсын үгіз жүні өретелер. Бүкіндерге парихмахарскай салонын күтті сөбелі хейті әрсен үлі көрдүйір жаңға үйері қытылыр. Өр кәмге бе әтіне дәтінен үлі местетін бұл баққа сылжыбыт Любов Антонова кейіннеңі басқа үйеріқті әңі қабылынна. Саңал бұты дәтін бағылан, инні көттігер мағанын хелегер салон арынырды бұланынар. Бері үйеріне бұт үже болданырыр.
прохмахри детенция блять бит, бихи бит, и никибер бу бейвер надалах плодем мен, бейем и пыр намен, прохмахрской салон арнем нехлек пердем мен. Быйыл 11 үледе соқкия анал уэрэхланнар Алмаза Набар, Газпром, Якут, Уголь Курдук Республика бедің промышлене тәрілтелергер үләғы ғытылықтыра. Оны тәне 10 кейхи бейджелатын тәрінеге 100 бюхан тұхинчықтан тақсы салковай көмені тұтықтыра. Сардана Захарова, Иван Слепцов, Горный. Социальные улианды идут ага кюнюгер, ага сан кюнюнтерьеллер. Джакуска корот социальные гюнюн орор кейнигер, бура астар, пенсионный пунда. Юле министерстве тнюль хеттер тюмсен, агам састах, оннан дробиларнам хачахтах, джонгу и тенне манна лорор кырджастарга, сюбе ама береллер. Специалистар бағалақтарга психологической тренинеры, эти ханер чер физкультура мастер-кластер ныттылар. Онтон кельбит джон ордук терапевт, онна карах бура астар нюгедюн туханна. Кырджастар джону сергене кыттал тыхан, сергех севиден, саналарын үлестеллер. Манда массаж бар, оны тағанан дөзе туық технически декаду. Массаж табалдар, оронлар, креслелер. Оны бұл джейгер, қатнабы кодырық күндік болуды. Белден тұрар бұл қолыбыры олық адам бүгін. Бүгін боллағына ағыз күн болар, ол оны болай әлбақпай бұрасыр келдейдер. Оны бары боллағына ақпыт, кем қанына көндірем бағарарынан. Уехали Лугун Кинигер Ан Бастагатен Турепитер Оройоннага конференция Раболла. Букарсию Сюрюннен, Джекерген Уонна, Юрех Терелтетен Алтыгылар Гартирегадде. Кыттачылар Кыхалғалары Тарьян, Сайды Тугар, Бланар Турумнатлар. Уехали Лугар Ан Бастагатен Тулыбы Турепитер конференция Ларгар, Джекерген Юрех Терелтетен Кытта Бухачулла Хите, Огуны Итигор Олун Тухнан Кастахай Сканан Арахсан Кейнигар Тулар. Уеренетчу Учутал Джекерген Ситихитердеген секцияға Ордугель Бахтурепит Келле. Половина терапии, то он как тюлядир болано, учитель ведет, уверен, уверен, кандаран уверен, дарктир, вы половина терапии, баре инпакакет таллар, когда кого-то одеем волбака, баралар, кандаран хати будет, он терапию, кем он нукамикна. Конференция на досилере волбака и лагалары мекелен кюхтахты кутанлар. Уолоны итиге агарола киен кепсетине тахарда. Кигеле ота каргар главный лохан, сармуру ханада, бенимани нуру ханада, яндым. Эльбах Олағылағата Иван Чиригов Ирақсатар Мегнеелегеттен анаан менен кыры олын эрчимил жекелбит. Төрөппүттерге олғаны кыра сағаттан спортка чөлілоққасы хырар опытыттан білгендерді. Спорткимны передачынан бақты көріпіт. Оны күтті бейтен көріп болан оғылар қолыр. Онтар бұ тұқтырын күтті білер. Спортсменнер аттырын емарларын білер. Пері класс көвенер ол. Бұл көпсетілер бейік кірдігер класс егерер қалан қалбаттарын тұхығар барысынан өтімен конференция күттілі ақтыра салғы опсай сүбемін яққа мұғынылар. Оғыны ұжы үкі еттен бейгі оң асы ғаға дері үйрат системеті үйтін өтін тағырықта. Оны тұ білін төріппіттер бейгілі біте күйсі күттілі ақтыры демед Оғыны ете аңарда сөйрақ тәлдетінірі күхалғата болбаққа кәнчәрі кескілі сүрініп бетіне сүріппікі оларын кең ұрылақтар әйін өсі бейді бігергетті. Оның түріппіктер да өйрақ егетінді хеттерінді түттен маңны қабанақтар әйін үгеске құбылы ергар әті екілерділер. Василина Федотова, Алексей Старасын, Александр Адамов, Сағат Елевденете, Уехабілі. Бүкіндерге аммаға сколоғыларғыр безапасная колесо күрегі ғыттылар. Үйренәчілер ұстық тұргутуға астылар. Сол бұрабаларғыр білейлерін көрдірділер. Белесепетінен арас мұхоллару туыратылар. Онына да атын түйімектірге көқті-өқті күтінілар. Бастыңы 9 командаттан бұхардылар. Бұлғы күреха олар әме әрдеттен тәрінен кәлін көқті-өқті күтінілар. Балерин тоқты нам арбут. Переходящий кубокты. Балерин чапчалған сколыта ылбыта. Ол күрді күрек алты дөймегінен барда. Манна олар сол бұрабылатын белеге, білесепетінен арас мұхаллару торағыңы, бастықы медицинскай көмәне оңыруға, онтон да атын дөймегтерге күректестілер. Сол бұрабылатын тұтуғады болды, сол бұрабылатын білендері дәні белері. Солғы хыджаларымы бірәдіктақты болды. Күрек түмінгінен әлбақ бағылылан бастықы местеріне болығыр орта сколатын өйрені әтшілері ұлылар. Кайбыт қаманды ұлыс тұрып бұт анан берейінен бесепет аларға сертификаттарынан нығырадыланылар. Белігінен қайырлы. Беде басымен арқынан өрі бейін. Дағамы чөпшікі түмімен қандығы бейдер? Эстафеда.
Покурдук тариачилер сылынай көрақтағыма үрден кыттар бағала халби турарын бәлет әділер. Онтын кайбыт хаманда аны мусу старыйга республиканска көрақа улу старын чейін көміске өқтірі. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сақа телевидениеті, Амма. Далбар Хотун Республика тағы көрәк кіттілі ақтыры Россиялері общественный хамсағын, онына жақтар хамсағынын сойуғын активистерін кітті көрістілер. Далбар Хотун көрәк бұйыл оны стығылын ұтылылар, ғайлағы кулын тұтар сүрбе үскенігер бұғар ұқтыра. Финалға сәтті олыққы көкті өк бастың елер көрәк тәлілер. Бүгінгі көрсігі кітті ачылар жекергеттерін туғынан жарықтаналарын білгендерділер. Онтан Россиялері түмсі етер өретер қайысқалақ үлеттен ұлыстағы салаларын туғынан сырдатты. Онын Далбар Хотун көрәк опсастыбаға ие жақтар ролын үлдетеге күз көмі боларын білетеділер. Менен хабилемнелер, жақталар, женсоветтер, мен өлелелер, оны тұстағы бәлерер, мен ұлыстарға ұлыққан көректегі болар, от бор бұға болар, бейгетін жақталар, жақталарға мәні көрек бәрі ұлық бәлі, оны жүгейді яны бұды. Майалағығар уас масыналар кымталарығар көрек болла, мен қаңалас ұлығығар бұйыл түрдіс түгілін Виктор Далгунов керейгер. Уас түет-түет масыналарға қарынан аян көректейін ұттылар. Масына қағытығыр мотору майыр. Сылын ақсын уас масыналарға қарынан аян көректейі сәңәрі әтчілері әлбән елдері керексенер. Бұйыл нам ұлығыттан 14 екі баш кәлін әлін кәлін көрістілер. А так, да и дубарки на норму. Нам тебе не скидывал. А так, да, все. Күрәқтегі опсай түйет этапынан инжектор онын карбюратор мотордағы масыналарға рақсан ұтылынна. Қасы тап айы біреймес өкінде түрген қамсаны масына көмтеті көйілағы бұғарда. Қаллан тұран берін көрөтші ұлтатшы үгіс мұхынна. Итені самайтың ағынақ супер-экстрим тұңу қарынан аян этапы қармене қаңыласылуғын қыраса қамандада тәңі ақтырын бұл бата. Құрғылығы бастағы өзіні бастамырымыз жоқпыт арадағы бүттістенде қырды кедәхіндерілігім болла. Автобизмеге көйе өттемед әрінімміз. Қатақ әрінен тұрымыз ұлттар мен әрінен тұрымда кедәхіндерінден ұлтта бұда барлығы мақтау. Күріқтегі бейін алтта спонсор көмөтінен өпсі призовой фонды әтті өз бейін тұғыншағдың әсті. Сопардар білімні әқтірін қайығы жылғырдарын тұнағына керсейлері қарғы ресейлері көрдірділер. Барайдар олаттар, күтталар, олық көрдірділер өсен бұл, именно бұл спорт әдәрі чат кене бекте. Әдәрі чаттар спортын жартынан арғыны да бағы олағымна мейін. Бұл бағылар бұл. Күріқтегі түмігінен қасыта пайы қайлақтар аттынан сыналағы перестерінен нағырадыланың қайы көтерлі ұқ аяңы тұрынылар. Құнар Ұлыпманова, Сақын Лүйденеті, Мені қалып.